Bad hei jingitoh wa jinglai luti yong nga na kata ka jingeh yong ki paradoh parasnam yong i kiwa em heitai hapoh thaiñ Block 1. Hanlada yoh i u mad i katu ka jingjia kawa sñiawsih. Ha kawa ymtoh du nga wa sñiawsih, hynrei i kam ki khon yong constituency sñiawsih waroh. Ka state hi waroh kawi sñiawsih ko ya ka jingduh yong ki san ngut ki mynsiem ki kordor heitai ha chnong Mukroh. Kani man bait ko nga kynnoh ba direct ong man ko ka jingleh sting na ka liang yong ka sorkar. Hawa na ka liang ka yong nga nadooh wa sdang u jop, da pynsñiaw wa em ki ti jingeh, em ki jingma. Mane wa lai, katkam i jingkwah yong nga, yoh lehse kam ki ti jingjia wa sñiawsih man jia ki heitai hapoh chnong Mukroh. Man toh du kat kani ka jingjia. Ha kani ka jingjia nga ong ya phi da pynkhyrngiat thiah ko ya ka sorkar. Hawa da lai cha ki thaiñ wa em hapoh ki chnong Block 1. Hawa pynyoo ya ki da ki dur ki dar. Sdang ki khyrngiat. Nga jooh ong i paralok, lada pait i ha kata ka thaiñ Labang Nangphyllut, lada pait i hapoh National Geographic, lane ki ti ki pynyoo ki ti ki jinglong, ki jingim tynre. Nga ong ym em kam u pait hapoh TV, hynrei lada kwah u yoo, lai heitai hapoh Labang Nangphyllut, u chem i ya ki ti ki bru kiwa im ha ka jingim kawa yoh lehse ong kamwa im ha ki ti ki 40, 50 snem mynchwa. Kani la man ko kawi na ki issue ko nga kwah u yaklam, kwah u pynsñiaw hakhmat yong ka sorkar. I u him i jingkitkhlieh mi u sa mynstep mynkawi. Kini ki payu para yong phi yong nga, ki kur ki jait yong i, kiwa im heitai hapoh chnong Block 1. Ym hoi de u chitom ki bad u pynyoo i leh ya ka roi ka par, ya ka development na ka bynta ka yong ki. Bad sñiawthooh i ha jinglai luti, khnang u pynlyngkot i jingklam yong nga. Ka por man ko ka por election. Ha kani toh ka por ko i sdang u yawan ki party kiwa phær kiwa phær, da yawan ki ha ki chnong ki thaw, ha ki yung ki sem yong phi. Bad kawi u nga jooh klam, jooh kyrpad i ki paralok. Jooh pynsñiaw ya phi. 4 snem tam. Nga sñiaw man o kam u nongmihkhmat u yong phi. I jingeh, lada man i jingeh iwa khian, lada man i jingeh iwa heh, lada em i jingyaroh, lada em i jingkynnoh, waroh man ko ha ka jingbahkhlieh yong nga kam u nongmihkhmat u yong phi. Hynrei ha kini ki ar bnai le bnai dang wan chakhmat. Dang wan ki ki paralok kiwa na ki chnong na ki thaw kiwa phær kiwa phær. Kiwa lai pynbeit, kiwa lai pah, kiwa lai phon ya phi. Bad hawa lai pah lai phon ki nga kwah u booh kawi ka dak jingkylli. Ha kini ki 4 snem tam, heipor i em kam i jingyarap, i leh ym jooh yoo kini ki paralok. Hynrei manda poi ha kini ki ar bnai chwa election, heitæ u chem iwa wan leh tre ki hapoh kani ka constituency yong i. I em kam u man i ki bru ko chia, em kam u man i ki bru ko stad, kiwa tip u bichar, ye wa toh bad ye wa lait.